siro, daru vakabauta na nona ituvatuva. Sa iko ga ina watiqu, au sa mai digia na mai sui ni seremu. Mo noqu vakadua. Au solia taucoko na noqu bula, meu nomu, nomu vakadua. Bula oqo ki na bula tarava, au sa ini mate kina. Watiqu. Isa le watiqu. Watiqu. Sa iko ga ina watiqu, au sa mai digia meu mai sui ni seremu. Mo noqu vakadua. Au solia taucoko na noqu bula, meu nomu, nomu vakadua. Bula oqo ki na bula tarava, au sa ini mate kina. Watiqu. Isa le watiqu. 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 Isa le watiqu. Watiqu. Ia sa vakabula tiko yani vei kemudou kece na itokani qori. Qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo ena bogi kei iko, ni sa sivi toka vei keda na 8 ena 27 na miniti. Vakabula tiko yani qori vakabibi vei kemuni kece na sema toka mai ena aua vinaka oqo, vakakina vei kemuni tale ga na dau vata tale toka ga mai qori ena mona livaliva ena bogi edaidai. Ena vuku ni kena mai rogoci tiko na noda sere vou ena wase ni gauna vinaka oqo, kei Beverages, Pacific Beverages ena bogi edaidai. Vakabula tiko yani qori vei Sera Nawaqa ena bogi nikua, vakakina vei Sevu Radrodro. Isa ni bula vinaka mai Santa Rosa, mai California, ena bogi edaidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Vakakina vei kemuni tale ga na dau vata tale toka ga mai qori ena veivanua duidui ni veiqaravi, ena vakabibi toka ga qori ena vanua ni cakacaka, vakakina vei kemuni tale ga na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Ia, vakabula tiko yani qori vei kemudou kece na sema toka mai ena bogi nikua. Vakabibi toka yani qori vei Sera Nawaqa, vakakina vei Sevu Radrodro mai Santa Rosa mai California, vakakina vei Kasa Senidovu kei ratou na nomudou ilawalawa mai Saweni, Lautoka. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Sa da mai rogoca tiko na noda sere vou ena bogi edaidai. Ena sere a bulia na cauravou oqo o Kuki, sa toka qori e dua na kena ilavelave, se dua na kena post qori ena Facebook page ni Viti FM. Rawa ni biuta mai kina se na matasere qori, se na sere oqo na watiqu. E o cei mada e bulia? E o vola kece sara ga mai na yaca, ena yaca ga e kilai tiko o Kuki. E ia, ena bogi nikua mo na vakilakila mai na yacana taucoko. Rawa ni dua kina nomu iloloma ena lotu levu oqo, rawa ni dua kina nomu iloloma, koya ena rawa ni qaqa, e rawa ni ratou vailolomataki koya na tabana qori ni Pacific Beverages and Tribe ena mua ni macawa oqo, e. Ia, vakabula tiko yani qori vei Kasa Senidovu. Isa, mai Saweni mai Lautoka, dou bula vinaka. Vakakina vei Losalini Bogi, bula vinaka, me qai nanumi tiko yani qori mai Naleba mai Labasa. Vakakina vei Ginza Vatulawa, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece na dau vata mai qori na le 29 na dau veitokoni ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM ena bogi edaidai, ena vuku ni noda live taka tiko ga na vuku ni nodra tokoni tiko ira na veimatasere. Da raici ira na veimatasere eso, e vuqa na veivanua duidui eda gole kina. Eda, na ka ga e dau vakamarautaki keda tu ena veigauna oya na veika me baleta na sere. Da raica tiko na kevaka e na veidredre duidui cava ga eda donumaka, ena tiko ga na sere me dau saliwaki tu ni noda cakacaka vakakina na veika kece eda lako curuma. Vakabula tale tiko yani qori vei Filipe Koroiwara. Bula vinaka, bula vinaka vei kemudou kece ni lawalawa dou sema toka mai qori. Me nanumi ga vei Reverend Biu, Tabua Tamata, o J Raduvu, o Kepa, Bua Dromo, David, o Cavu, qo ga o Filipe mai Hillsdale, mai Sydney, mai Australia. Dou sa bula vinaka. Vakakina vei kemudou tale ga ni lawalawa qori. Nanumi toka ga yani qori vei kemuni kece ni lawalawa ni Waisake Colayawa mai Kokomo Island ena bogi nikua, ena vuku ni nomudou dau vata tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina vei kemuni kece tale ga na sema toka mai qori ena veivanua duidui ni cakacaka, sa vakadodonu vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi edaidai. Buna ko mai Sauvou, Raqili, e? Isa bula re, bula re. Mai Goulburn, mai New South Wales, kerea ga me qai nanumi ga yani qori na Raqili family. Druadrua kei na Kulati family e Levuka. Ena bogi vinaka nikua vei tamai Vara, mai Niusiladi, e Motueka. Isa bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qaravi itavi mai na veibalabala vulavula mai Niusiladi, e. Vakakina vei kemudou tale ga na ilawalawa dou sema tale toka ga mai qori, vakabibi vei kemuni na marama nasi, vei kemuni na veiqaravi toka qori na noda veivalenibula. Sega ni guilecavi kina vei kemuni tale ga na davo toka qori ena idavodavo ni tauvimate. Ena bogi edaidai na noda veivalenibula, nuitaki ni na rawasi tiko na bula ena dua na gauna mai qo, da na veirogoci domo tale tiko ena vuku ni kevaka eda vakabauta ga, noda vakabauta ga ena rawa ni da bula kina ena bogi nikua. Vakakina, vakabula tale tiko yani qori vei Manaini Naivaluoti mai Navasa, mai Nabua. Au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani voli tiko ena bogi nikua. Ena vuku ni noda sema tiko mai qori ena vuku ni sere vou, ena veitokoni vinaka ni Pacific Beverages ena bogi nikua. Ei, Sema Rayawa, bula vinaka, bula vinaka. Mai Rokara, ena bogi vinaka nikua, nanumi tiko yani kina na nomudou vuvale, na Rayawa, ena bogi edaidai. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei kemudou na ilawalawa dou sema tiko mai qori vei Abby Balide Mawalu, mai Moto, mai Ba. O Ima, o vakakina o Neioko. Maria McCaig, bula vinaka, mai Savarekareka, Koro ni Lotu. Bula re Akuila Tabalo, vakakina vei Casa Della Torre. Vakakina vei iratou tale na ilawalawa dou sema toka mai qori mai Namadi. Casa Della Torre. Vuni qai kula tiko, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na sema tiko mai na bogi edaidai. Tomasi Vakalolo, bula vinaka. E sa bula vinaka naita. Sema tiko la yani qo e Sydney, e caka tiko la qo na veililiu. E sa vakanuinui vinaka tiko yani turaga Knight. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tiko mai na bogi edaidai. Peni Satiko, kerea tale na nomudou ilawalawa, na mai Rakoro, Nokonoko Village. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena bogi nikua, sema mai ena ivolamata vakakina, rawa ni voleka tale ga mai na nomu veinanumi. Da veitokani tiko yani ena bogi edaidai me yacova yani na 12 na kaloko, e. Qai namaka tale tiko mai na dua tale na gauna lekaleka mai qo ena vuku ni noda na rogoca tiko na noda porokaramu ni Botiboti, eda na qai veisema tale yani kina ena mona livaliva, e. Ia, cava toka kina na noda wase ni gauna ni kena rogoci na sere vou. Da na qai sota tale yani ena